Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó añárar báiyain, bála asó né? Aziya beci hoile beci important añárar koumolla buliyóre. Hóbor ennán, beci bútoijja uggwá kobutar hoitor héntu faiyí. Mogor faiyí de 10-15 din óiye, yar age ttu loitiyóre hoi fari, mogor engori báñgiyóre detail sáñte no hoi. Icára bicára loi hoiyí, VDP giyé de inor mazé. VDP ibá zodi song goli furu sát, onora cúndor gori buzi fariba ki hoite saidde yián. ARSA-r babote hotá hoiyum, ARSA-r babote hotá hoiyum, Mog bagir babote hotá hoiyum, Indiyar RAW-r babote hotá hoiyum. Foila cúrur mazé ARSA hoódde ibá bout dhoilla plan beci deri ór gori gori aiyér de. Hér bútore hítarar plan ekkán uddá kamiyab no óiye, beggún nakam, borbad. Yar age zeéñtte Bangladecór maiyafua uggwá dái óiye, híba dái óiye de thaim íbar mazé, accíl de thaim íbar mazé, Bangladecór hodún sorkari manúic ziín RAW-r andare ham goré. Ar ARSA-ye ítarar loi miliyóre, RAW-r ejen ókkol loiyóre dola óiye. Endilla onora yar agottú loti beci hoi faro. Ehón noiya goríyóre abar RAW zibá asé, RAW-r ibár endilla dalal ókkol asé. RAW-r ejen no tákileyó, especial Indiyar manúic no tákileyó, RAW-r dalal ókkol eçé asé. Hore Bangladecór zobinot. RAW-r tabbe. Híin loi miliyóre, híin loi connection goríyóre, híin loi ham goríyóre, Mog bagire keéngori biraibó, keéngoriyóre hítarare ekkán moksód, ARSA-r ekkán ziyán moksód asé, arzu asé, hókumot goríbolla, decóre, decór mazé mastor Ayub raza bonibólla, Kukiling, Dhudiya, bócok bonibólla, endilla ekkán ítarattún arzu asé. Yían fura goríbolla Ruáingar matár uore kút mari mari aró 70 bosór fán hái fare fán, ítara endilla uggwá plan goijjé. Mogor plan ibáre kamiyab óite ítarattún Mog bagir gulami gorá foribó. Mog bagir gulami gorá foribó. Ehón ítara already Mog bagir gulami gorér. Mog bagiye zedún WY Chowdhury gorér, oinno mikkáttu dóra háileyó, ARSA-re dedde tablet ín sóiyi mozin Bangladecór zaga bo zaga mazé fólai di fele aré. Bangladecór juan fuaindór zindigiré borbad gorí di fele aré. Yar bade Bangladecór rasta loiyóre oinno ekkán decót, oinno ekkán country mazé foóñsai farer ARSA-r maiddóme. Iín beci ekkán dhoóñr ekkán important hotá. Yián tó hoddin age onora fúinno né. Mog bagiye hoiyé de, añára zodi 100 million thiañ hóssa gorá foillé uddá ni, 1000 million thiañ hóssa gorá foillé uddá ni, 10,000 million thiañ hóssa gorá foillé uddá ni, dollar thiañ iín 1 billion thiañ hóssa gorá foillé uddá ni, añára goríyum, Ruáingar koumor átiyar dóijje de guruf iínoré hótom goríyum. Koumi guruf honnúa? ARSA. ARSA-re hótom goríbo en hoddé. ARSA-re hótom goríbo hoiyé de no. ARSA-r maiddóme thiañ diyóre, ARSA-r maiddóme ARSA-re tablet diyóre, thiañ íba ARSA-r átor mazé foóñsile, ARSA-ye thiañ íba loiyóre, refugee camp-or mazé matá gona maincóre thiañ dibo. Thiañ dibo de híin loi ARSA-r loiyóre fitna lagai dibo, fosad lagai dibo camp-or mazé, foila cúrut. Yar bade moidanor mazé maribólla ARSA-ye hodún fuain toiyar goijjé. Híin loiyóre ek dhákottu hámla goríbo, ar ek dhákottu Mog bagiye hámla goríbo. Mogor ARSA-r fuainde biccác gorédde ítara añárar loi hoijja no dibo, endilla tarer. Mogor yián golot. Tuáñrare zaga bo zaga, tuáñra hoikká asó, hoikká nái, iín zaga ókkol thík gorédde. Tuáñrare maribó de uggúa, endilla uggúa cómoi aibó de, zibár mazé tuáñra boddac gorí no faribá. Endilla maribó ARSA-ye. Yián mone rakíyo, hotá yián. Yar baade, itará zibá niki uggúa Mog bagir loiyóre plan goríyóre refugee camp-or mazé thiañ der buli hoór. Ibá de onora de fúnor. Uggúa maincóre ehón sirif doriyar hañsat zaile uddá ni 10,000 thiañ de hoódde. Doriyar hañsar mazé zaile. ARSA-r nammán bana ítarar serangor mazé lekí faille 10,000 thiañ de bóle. Ela ítarar fúañti ham goillé mace 30,000. Iín reality direct, sóiyi sóiyi. Yar baade tarár fúañti lamba cómoi háçaile Endilla thaimor thaimor 1 lak thiañ dibo, 2 lak thiañ dibo, endilla. Tin thiañr kéla solodde refugee kemfor mazé. Te ehón Mog bagiye zodi thiañ, eto miliyon thiañ der en hoilé, edún thiañ der en hoilé, ela thiañ ibare RSO ye hoçé hóssa goribo? Eçé kemfor mazé hóssa goribo. Kemfor mazé uggwá maincóre matá gona 1 lak thiañ dóri dibo foila cúrur mazé, Bangla thiañ. 1 lak thiañ dóri thiañ diyóre, thiañ híba loiyóre, ítara ki goribo? Zaga bo zaga ARSA re attack goribo refugee kemfor mazé. Mogor sorkar ibá asé, ibá táile kessú gori no faribo. Mor kiyal mazé noiya sorkar aile ítara cúru goribo ham. Noiya bosór aile, 2026 or mazé. Lamba duré thaim diyo, onora mone rakíyo. Añárar zindigir mazé añára zodi basi así en hoilé, añárar báiyain tuáñra zodi basi asó en hoilé, hotá iyanore mone rakíba. RSO ye endilla endilla plan gorédde hótom goríbolla, sirif ARSA re hótom goríbolla. Refugee kemfor mazé, bolla billa tilla gorí homodde mui dar hílla kol mari mari fusar goijjón de. Hóde RSO r fuainde maincóre dóri loi zagói, maincóre zulum goré, maincóre ferecani goré. Ela zodi añára zodi hítarar nam dóille mottor hítara añárare dómki de de, tuáñra ARSA ye goijjó buli hoi bazai do. Noóile tuáñrare hótom gorí diyum, en hoiyóre fistol dahá bóle. Ki dahá de? Fistol dahá de. Tui ela báfic. Hoddúr pawar ítara. Zaga bo zagar mazé maincóttu thiañ sular, thiañ harilor. Ín hoçé kemfor mazé. Éilla ítara hodún hodún gura gura guruf banai banai raikké. Ek kemfor mazé uggwá uggwá guruf. E guruf íbar muúntu oinno guruf mati dó no fare hoódde. Oinno manúic mati dó no fare hoódde, dhoóñk de bóle, guli mari diyum enka hoódde. Keén hótornak ela báfic. Rohingya koumor uggwá endilla uggwá azab gúredde, halami ula gúredde. Walla billa tilla gorí de Rohingya koum, yiántu hoó bosór tó refugee táiyore bicí guzoijjé, abar yiántu hoddin cánti faiye. Yíattun aró aró dangerous goríyore óibo de, yían aññí onoráre hoóidde. Endilla obosta dahá zar tarár. Ar social media mazé tarár guruf omma gólile sirif ARSA re gail de. Taráttu ARSA re galali gorá foré. ARSA re tuáñra galali gorí laf ki faiba? Ar zedún niki RSO r supporter ókkol baár decór mazé asé, ítara bilkúl ARSA r hélaf. ARSA r loiyóre mate de yían uddá cói no fare de. ARSA r loiyóre, ARSA re hodún fuaindóre, ARSA r fuain hodúnore dabai goríbolla balai talai goijjé hoódde, fuain hodúnore logiyé hoódde. Híin fúniyóre, híin RSO r guruf omma de gail dedde baada. Ó baf re baf, hóre sóre gail der. Endilla. Tuáñra zedún RSO r namor mazé guruf asé, yá buzurgo sáf ók, yá moloi sáf ók, yá muhaddes sáf ók, iínor guruf omma góli saiyó bana cúdu gail. Cúdu bana gail haré dibo de, ARSA re dibo de, ar honikiyóre gail no de. Tétolla homodde añára koumor uore nozor diyóre táikki, sók diyóre táikki, koume ki gorér, ki no gorér, koumor fuainde ki gorér, koumor lidar ókkole ki gorér. Koumor lidar ókkole buzé de, aññí baade ar honikiyé hókumot gorí no faribó, aññí baade honikiyé president ói no faribó, aññí baade ar honikiyé raza ói no faribó, en mone goré ítara. Yián no. Noiya noiya youth ókkol aiyér, noiya noiya generation ókkol aiyér. Protection beci ór ehón. Rohingya koume bana refugee camp or mazé baic dháledde, baic hoilé buzó né? Halaicá masór baic. Iín uçí aiyér, iín uçí aiyér en hoilé, tuáñra keéngorí lidar boniba tarár muntu? Fuain iín en hótornak óibo de yá uçér din, refugee camp or mazé uçér din. Oinor bolar din. Éilla fuainde tuáñrare manibó né? Lidar buli hoi, no manibó. Tuáñra zuna ói giyó goi, tuáñra buró ói giyó goi. RSO r mazé ziín ókkol asó iín, iíne beci kúni gorí felaiyó, beci koumore hóttiya gorí felaiyó, beci koumore zulum gorí felaiyó, koumor rokto beci háiyo, koumore beci ore, koumor fothú beci háiyo, koumore bail di diyóre háiyo, koumore bare bare raikkó 70 bosór fán. Jihad gorór buli hoi, jihad no gorór. Aró RSO r maincé añár loi hotá hoilé ére hoó de, añára uggúa toiyari gorír, bicí dhoóñr toiyari, íba eddin tuáñra buzí faribá, en hoiyóre dómki der. Mogor íba toiyari hallá gorédde, ARSA re maribólla gorédde. ARSA re maribólla Mog bagir loi uggúa óite sail, yar age Bormar sorkar loi uggúa óite sail, no fare, nakam óiye beggún. Yar baade oinno oinno platform ottu zaiyóre Mog bagir loi uggúa óite saiyé. Yar baade Bormar Rohingya koumor hodún dái ede hodún endilla manúic ókkol asé de, ziín baad decót mazé zaiyóre nizoré nize lidar buli hoór, Héndilla maincór loi miliyóre Mog bagir loi uggúa óibolla saiyé. Ói no fare. Héndilla héndilla beci tarár plan ókkol nakam óiye de asé. Mogor ehón last plan óilde ítarar, last plan ibá. Mog bagiye ítarare 1 billion tiar WI tablet dibo. Tablet ín beggún Rohingya koumor matár uore dibo, zimma hóssa goribo. Tabbe tubbe ziín asé íne. Tabbe tubbe óile Mog bagi tabbe ehón ítara baade hóssa goribo de ín sirif hare maribólla. ARSAr nosol hótom goribolla, ARSAr bonco hótom goribolla, ARSAr nam dóre de ítarare de mari félaibo. Éilla uggúa thaim aibo. Zeilla Israile Hamasor nam dóille mari féler. Éndilla toóñca óibo diya. Tuáñra deikkó Israil loiyóre, ARSA loiyóre honó bec kom nái. Zeéñtte añára yiántu dui ek bosór fán sóke deikki. ARSAr nam dóille e góror maincór uddá suri mari diye, e góror maincór uddá guli mari diye. Har bol loiyóre, Bangladecór sorkaror bol loiyóre goijjíl de. Mogor ehón Bangladec sorkare ítarare bol hom der. Ehóno de, bol eddúr no de. Age zeddúr chance dil, age zeddúr power dil. Te ín gorédde kiyólla ítara? Sirif koumoré maijjali gorí hábolla, mazi bonibolla, ukkara bonibolla, leader bonibolla, raza bonibolla, badcá bonibolla, sultan bonibolla. Moza mari lo bela tuáñra. Tolla homodde báiyain ókkol, buzí sógoi. Toiyari goró. Ítarar loi mukabela goríbolla toiyari goró. Toiyari zodi no goró, reng hoilé eddin beggúne hániba. Yián mone rakíyo. Toiyari goró, toiyarit táko. Strong ói zogói. Fuaindóre karate cíko. Fuaindóre fight cíko. Fuaindóre training cíko. Éilla boxer cíko. Taekwondo cíko. Iín cíko. Hé? Nainca gura cíko. Átiyar dóra cíko. Mouka faiyé de sulam madi. E mouka ar no faiba. Óito fare Bangladec sorkar noiya ailé tuáñrare mouka yián uddá no dibo. Tó no dilé yá ki goríba? Ehón toratori faiyé de somot strong ói zagói. Toiyari lo. Añárattún ek lombor ducmon Mog, dui lombor ducmon ARSA hoó de íba. Éndilla mone goríyo. Kiyólla hoór né? Ítara tuáñrare bái no tarer, ítara tuáñrare dustó no tarer, ítara tuáñrare apna no tarer. Hétolla tuáñra ítarare kiyólla apna tariba? Añárare hoó. Añára hítarar zedún manúic ókkol asé, agent ókkol asé, iín loi hotá hoilé, agent iínor zubanottú neile de, sirif maribólla. Ar kussú nái. Aññí hoggúa ARSAr commando ókkol loiyóre hotá hoiyí, dhoóñr dhoóñr manúic ókkol. Ítarar zubanottú abar mare de yían nái. Ítara hoódde añára miliyóre táito sai, añára cúndor gorí ham goittó sai, añára cúndor gorí ador doiyar sáñte táito sai. Mogor ítara hoggúa maincé no hoór, mogor Mastor Aife hoór né? No hoór. Kukulinga hoór né? No hoór. Ar ítarar zedún niki agent ókkol asé baár decór mazé, iíne hoór né? No hoór. Malaysiat, Saudi Arabot, oinno oinno country mazé de iínor gail fúnile ar dhila. Refugee camp or mazé asé de ziín ukkara ham gorér, secretary ham gorér, ehón maijjali gorér, iíne hoór né? No hoór. Iíne Mastor Aife zeilla hókum goré endilla. Kukulinge zeilla hókum goré endilla. Kukulingor bái Ibrahim Matara zeilla hókum goré endilla. Ítara zodi order di félaile mottor cúru gorí dibo. Ítara order diyé, eggúa eilla hoddin age eggúa order diyé. Order diyé de Kukulinge nize baze, tuáñra ARSAre order didde, tuáñra bilkúl ARSAre ein no diba. Hótom gorí diba, ze ziyót faiyó mazé. Endilla direct order di félai de. Báfi só gela. Tetalla homodde báiyain ókkol, iín kessú no. Ítara uggúa óiye hoddin kessú no. Ítara uggúa óiye dói tákile, ítarattún Mog bagir loi larái gorá foribó. Ítara Mog bagir loi larái no gorér. Mog bagir loi sódori gorédde, business gorédde. E Nobi Sinnayo Mog bagir loi sódori gorédde, business gorédde. ARSA yó. E duwá group iínore aññí dóri hoiyí de. E duwá group iíne koumore honodin faida no dibo, honodin bálai no goríbo, koumolla ham no goríbo. Ítara, ítarar moksod ziyán asé yían sirif tablet sódori gorón, dana sódori gorón, Y tablet sódori gorón, Mog bagittún, Mog bagir loiyóre ham goríyore faida tulón, yar baade Mog bagir loi miliyóre ARSAre hótom gorón. Tarar moksod, e duwá group iínor moksod. Nobi Sinnare zindigit ein no dito, ein diyé de kiyólla. Ítarar mata háte ham goríbo hoiyé de tolla ein diyé de. Tolla acá gorí buzí faribá. Aziyar video eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bicí lamba gorí añí video banaitó no sair. E duwá maincór hotáre onoráre hoiyí. Nobisínnare ekka gorí raikki dire fiçóti. Nobisínna ekkán foto tuille yían eçé diyum sai faribá. Acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Allah.